Ora ta ingai te pime te rungarai te minisi mintia te pime hua. O tarane mga deke na korai ni kanara me te nanan ta yesa mga koran wakin kai mga roi kan te connection te tayo. Mengen nane o sinamwan ang kanya kanwan nara awan me te nanan na koim te sangora. Nanane akiasa ni kadaro aki bukim. O takanda ni nga po kona konani kana ko ina ang kanya me te nanum. Kita om katikirai na konne ko kan katikirai. Inte tayo. Mengen nan nasinangan ko tawana meria kain de base sa taku te akano punaya yupa Yesu tiota ipua kontero.
Men te kuna anyara tai, obi me te nuara di minis, min te awa te pime o
Ya costa wana ra me tani no nara beach in da yo a ta u da kana. Me uriri ke operate yo nda merwan de pongai. Ya kana bu si ko kona ndeke na konna me metendano are yanga meu. Ko besinda wa sana ko bana te kero ngwe ngai ra mai kai. Ya ka me orang kanya nei si ta ka ta bukin te tapane. Ko kai tarai me yai ta ka me ro man te besana ko mo. Ante hiri ka kana romi na nan te tawano wei. Te kunara ko tangiri ai au kandani ya ba pa ki ba. Ena ngani ka mi dik te merung ibukin karawan spangami. Te kero ni ka pene ya kora baringa ko urunga na benam ka te kero is na benen te kero ni ka pene me ta ngora. Au yon kanya punam are ko tangiri.
te tainga wa bi mer wa rai de minis imuin tiawa te bi me wo. Yang nanje sa ngora te tai yo ang kai kanga nga ye te mawa mo te utanan te tai ye. Sina katikira mo kanya ni kape nga hira kasti meta ng ngora yo ano operative me tina nyor na na ba de life te tai ye. Sina kame ora ng ngora te kuna te wana ta ku te kuna te wana meron te wara Town Williams pa pong ni kape ne punu mo ni pe anda roi. Enda betai o ye pong pa kai kas kona nai tara mangai mai kanne ako na ndiki meron te ware pa pa na kana ko yara ena kana ko pa yara pong ndiara pas na kona ni bukina tiaswa ye pa ye kana ko wara pong merawa ko randa yus na kame orang kande ngorande ta ye nte kuna meron te ware Town Williams.
Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, and Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is every stronghold, shine through the shadows, burn like your name is power, your name is healing, your name is break every stronghold, shine through the shadows, burn I just wanna speak the name of Jesus over every heart and every mind. 'Cause I know there is peace within his presence. I speak Jesus. Life is like a mighty sea, tossed and driven. Billows rise in the heart of every man. Storms so many times tend to leave my heart with questions. You don't need to understand, just hold his hand. I don't need to understand, I just need to hold his hand. I don't ever need to ask the reason why, for I know he'll make a way through the night and every day. I don't need to understand, I just need to hold his hand.
my life down here will be through, and he'll call me to my home over there on that golden shore. Oh, I'll look back, review that path that lay before me. I won't care to understand anymore. I don't need to understand. I just need to hold his hand. I don't ever need to ask the reason why. For I know he's gonna make a way through the night. Every day I don't need to understand. I just need to hold his hand. I don't need to understand. I don't need to understand. I don't need to understand. Just hold his hand. Hold his men te kuna rawasan ng orayay, ikarokay lang kanin detay. Ay pun si debi me ono wargi de minisa mga po tiawa tawan. Are na to kaya ngana kanuan tiawa na memetin nan. Mengen nanon memetin nan rekos detay ya ta kutia kana. Meuru de sakana ko bana no pretio. Kwata ya kana katanga memetin nan. Are katsia mo yang au pas na kameuran ng orahan de tawan away. Korapa atikiroy me kan. Sa kameuran ngane merite ta murior de ta pana korani da meyay. Puna marokatangire nakatanga ibukim kay pun memetin nanom. Takanta ni nga pa. Inarangangan ko rin kita kukuray yaman te pes. Inanon ta meron tangay na yosag sita kukuray. Mete merong nat. Tikiraring may kanya sa orangan niya na kunukunam.
Ai pun si te bime te wana riki te minisa ya porai te awa te wana. O te tai riki te wana kante me te nano re khosna pe na nara live te tai ai me e kamanga te me te nano yo pa si te po kuna ia ke o I ka kwa wana kai apo ne ko kina pangande ya me te nano e si te kuna e si te korana yo. E are me na kana kwa kante me te nano I mina tap te akana. Me ru ni me te nano no pray ti on te tawana way. Te ia me te nano rare po na reina be pakatikira on te maguri ana koroi. Me ta kapupue ni kora-koran diringan tai naratapu ai. O te kira ina be angwena me akon. Sa kame orang kane te sa me te nano tai ai yo. E kua wa takapupue ni diringan nano te tai ai ke ato mangarangin ni kora-kora. Kantani nga pa kuna mara kwari ne ia repun me te nano. Ina ngani kori ki me kain am sim. Mai toro ni diringan. Ina non te tawano wa ina kakiri kakari kirin kane kora-koran takapupue. Ekam tona ki nanu ina non tai na mi makuri. Te kira ki me kane te eri me kain am sim ayong kane kunam ara kwatangiria. Nano ramina
Ay bunsi ono wari ki minisa poro ai te awa te wana. Kai ka nga akira biang kanya mo ya kosti da yai. Sina nakana ko ma te wana kunau. Kunau ay yung kanya nari ki bata ka uring na koira. Na ko mo ngai rani ka pene ka songorai na nandi tawana wai. E taku te akante kunai pa kono hakin ningai. Sina hakin ningai nyokira Yesu. Sinokren na kayo sa kameo. Ayaw nga yung tinasarita ka te. Alis sa santan na ko. Kita na suara. Nasinora na tangira suara. Garata ka. Mabura na ko ilang. Ito karabura po yung matarungan na lora. Sinakawin na nga yung mataruan na lora. Dani ka kang karaya. Ito ko na tiyak. Noray. Ito yung matanda mataruan karabura. Aliyo mo pa raw. Ikaw ka na laban na rin doon. Sinakin na ngayon. Ayoto ko na rin yung tinakoy na. Sinakin na ngayon. Tingnan rin. Ay naramit na yun. Pagponi bebe te ko Yesu kay na po mayo
ya pun puro yung kay tiyawa tawana. Ngayon nan kay sa mga rona tadugin kanuan nara award memetenero na kami sa orang tayay takantani nga pa. Gwen ako timeto no ronira da so ina beri kamtain kana ko kunam kita am kati keroy sa mga rita kimang kwente tayo tawana na kontiyawan mi wanda bakantay ina mga wakit na bang kanya amma wana kakakipos at memetenero. Kora bari ka was na rita na kung kanya kanuan titawano wayo narakanwa